بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sans plus tarder, nou koumans par remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki, par so faver e so permision, li fer nou rezwenn dan sa ler la pou nou katriem sesion de seans kestion-repons, kestion de bann frer e bann ser ki finn anvway nou. E kom nou ti anonse, sak zedi, dan sa ler la, inshallah, nou pou reponn a maximum bann kestion ki bann frer e bann ser avoy board Ifta Al-Huda wan Nour, e avek konsiltasion de bann frer, avek panel e konsiltasion bann oulama, nou reponn bann kestion la e sak zedi nou vinn reponn sa bann kestion la. Nou pou koumans avek enn kestion ki mo fek gagn so repons a 15h30 apepre. Se enn dimoun, li donn leson, li travay, me selman so lapey ariv 1500 par mwa. Eski li gagn drwa apply pou self-employed scheme ki gouvernman finn met a la dispozision de bann ki self-employed? Eski li gagn drwa pran sa 5100 roupi la? Jazakumullahu khairan. Alor, si pena dout, li gagn drwa pran sa parski gouvernman ki pe done e pena okenn mansonzri ladan. Alor, pena okenn problem si li pran sa san okenn kondision ki gouvernman finn mete. Alor, lefe ki li finn apply san ki li, li demande, gouvernman ki finn met sa a la dispozision de bann dimoun ki dan sa sitiasion la, alor li pou gagn drwa pran sa larzan la. E li kapav pran e answit, si li anvi fer sadaqa avek leres, sa osi li pa enn problem. Alor li pran, e parski li finn fini vinn so propriete. Deziem kestion ki nou fek gagn so repons, se an se ki konsern enn dimoun ki pa pe travay dan aktielman, eski bann ki pa pe travay e pena rant pou sa fwa la, sa bann mwa ki pe traverse la, zot kapav pran zakatul fit? Pena dout, tou dimoun ki tom dan kategori miskin, pe inport ki sitiasion finn arive, li finn tom dan kategori miskin, alor li pou gagn drwa pran zakat al-fit. Enn lot kestion ki finn vini konsernan salatul duha, salatul ishraq, ki diferans ena ant sa bann salat la, e ki ler fer li, e ziska ki ler nou kapav fer li. Alor, pena dout, salatul duha, li koumans 10 a 15 minit apre soley leve ziska zawal. Li koumanse 10 a 15 minit apre soley leve ziska zawal. Alor, tou salat ki fer a sa moman la, li kont kom salatul duha. Bann ki fer li dan so premie ler, setadir toutswit apre soley leve, enn 10 a 15 minit apre soley leve, apel li ishraq. Alor, parey kouma tou salat ki fer dan lanwit, depi apre la salatul isha e ziska avan fajr, nou apel li qiyamul layl. Alor, mem bann ki leve dan lanwit dan tar, alor nou apel li tahajjud. Koumsa mem, tou salat ki fer apre soley leve 10 a 15 minit ziska zawal, li kone kom duha, ishraq, et cetera. E so ler, kouma Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin li dir, li apartir 15 a 20 minit apre leve di soley e li terminn 5 a 10 minit avan zawal. E lot kestion, se eski gagn drwa donn nou zakat a selwi ki finn pran enn loan avek labank, ki deal avek lintere, e lapersonn, mintnan, li finn fer tawba, e li trouv li dan linkapasite pou ranbours sa loan la? Eski nou kapav donn li nou zakat? Alor, se enn masala kot finn ena diverzans. Alor, bann oulama, zot dir, wi, nou donn li nou zakat, me selman nou konfirme eski li finn dimann tawba oubien non. E ena dir non, nou pa donn li pou pey so loan, me nou donn li pou so manze, so bwar, so nouritir, so labiman, et cetera. E ena dir nou pey so loan avek zakat, a kondision ki labank pa met lintere lor la. A kondision ki labank pa met lintere lor la. E ena dir donn li, pa enn problem pou li pey so det, parski li tom dan kategori bann gharimin, bann ki finn lourdeman andete. Kestion swivant. E ena dimoun li get Larabi Saoudit, lerla li gard roza. Avan pa ti ena teknolozi, bann sahaba pa ti konn teknolozi, bann savan pa ti konn teknolozi avan, E mintnan, lefe ki ena teknolozi, alor, eski Lislam, li swiv teknolozi pou gard roza? Eski li enn bida sa? E alor, nou dir, pou koumans gard roza, Leprofet alayhi salatu wassalam, li finn dir nou get lalinn, e kan ena laparision lanouvel linn, nou gard roza, e kan ena laparision nouvel linn, nou fer Eid. Alor, pena dout, se enn masala ki finn ena diverzans parmi bann oulama bien avan. E alor, si pe gard roza par swiv teknolozi, nou dir li enn erer, me selman li pa enn bida. Li enn erer, li pa enn bida, me selman fer kalkil, kouma ena dimoun fer pou koumans gard roza, sannla pa gagn drwa. Sannla pa gagn drwa. Lot kestion, eski enn dimoun ki finn konverti a Lislam e li'nn fer nika, e apre li al aprann ki li pa enn pratikan. Enn madam la, li pe dir, li finn fer nika avek enn dimoun ki finn konverti a Lislam. Apre, li al aprann ki sa misie la, li pa pratikan. Eski sa madam la, li gagn drwa demann khulla? Eski sa madam la, li gagn drwa demann talak, ki apel khulla? Alor, pena dout, enn madam an drwa demann so khul, separasion, si misie la neglizan dan so din, e se enn parmi bann rezon ki enn madam pa bizin get divan deryer, si so misie, enn misie ki pa pratikan, e bann oulama finn tre sever lor la, sirtou si li pa fer swalat, alor, ena oulama dir, li pa kapav res avek enn dimoun kafir, alor li gagn drwa demann so separasion. Trwaziem kestion, eski posibilite namaz Eid pena avek konfinnman, li kapav extend ler la ki pou arive? Alor, sa kestion la finn repete boukou. Alor, nou dir, si konfinnman, kouma ete aktielman, pe kontigne, alor, eski nou gagn drwa fer namaz Eid dan lakaz? Alor, kan nou get bann savan de Lislam, parmi nou gagn le gran savan Mufti de l'Arabie Saoudite, li dir, si lasitiasion pou persiste kouma li ete, e Eid pou vini, nou pou ankor dan period de konfinnman, alor li permisib pou fer namaz Eid dan lakaz. Alor sa, vreman, se enn kestion, fodre ena bann gran savan finn reponn lor la, lerla nou kapav transe. Alor, Mufti de l'Arabie Saoudite, e ena ankor bann gran savan ki sieze dan board komite fatwa de l'Arabie Saoudite, zot inn donn lapermision, si lasitiasion li pe kontigne, li pou kontign koumsa, avek lockdown, e masjid pou res ferme, alor li permisib pou fer namaz Eid dan lakaz, parey kouma nou fer namaz Eid, set takbir dan premie rakat e sink takbir dan deziem rakat, 12, alor nou fer li dan sa fason la, san khutba. San khutba, alor si ena bann misie, enn misie li dibout imam, e bann madam debout par deryer li dan sa fason la, selman san khutba. Alor, mo kone finn ena sertin dimoun ki finn dir pena permisibilite fer namaz Eid dan lakaz, me kouma nou dir, bann masala parey, nou atann bann gran savan de Lislam, alor Mufti de l'Arabie Saoudite, Abdelaziz Ali Sheikh, e ena ankor bann gran savan ki sieze dan komite fatwa de l'Arabie Saoudite, zot donn fatwa ki li permisib pou fer namaz Eid dan lakaz, si li kontign kouma li pe kontigne. Lot kestion, e kan donn larzan zakat enn dimoun, eski bizin dir li sa zakat sa? Kan nou pe donn nou larzan zakat a enn dimoun, eski bizin dir li ki larzan zakat sa? Si sa dimoun ki nou pe donn zakat la, nou sir e sertin, li enn parmi bann benefisier de la zakat, li tom dan sa wit benefisier la, pena pou dir li. Pena pou dir li. Me si nou dout dimoun la, nou pe donn li, li vinn demann nou, nou pe donn li, nou dir li, get sa, zakat, se tel, tel benefisier ki benefisie zakat, alor to pran to responsabilite, twa. Alor, to pran to responsabilite. Kan nou sir, li miskin, li fakir, li lourdman andete, li parmi bann Ibn Sabil, sa wit kategori ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Sourat Tawba, alor nou donn li san nou dir li. Me, si nou dout li, lerla nou pou oblize met li okouran ki sa se zakat sa, fer bien, fer bien atansion. Lot kestion, pou tir zakat, bizin depas nisab, eski nisab la, se kan azout lor e larzan likwid, ou si lor pe depas nisab, e zis larzan ki pe, si lor pa pe depas nisab, e zis larzan ki pe depas nisab, nou retir zis lor larzan la. Kler? Alor, kestion la li koumsa, pou tir zakat, bizin ena nisab. Eski nisab la, se kan azout lor e larzan likwid ansam, setadir gold e larzan likwid, lerla mo pou gagn nisab? Ou si lor pe depas nisab, e zis la, e lor pa pe depas nisab. Savedir mo pena kantite lor pou tir zakat, me selman larzan pe depas nisab. Alor, ki mo bizin fer? Alor, pena dout, si larzan likid pe depas nisab, li retir zis lor larzan likid la. Si larzan likid la pe depas nisab, lor, alor li tir zis lor larzan likid la. E nou pou al inpe vit, bann frer, ena boukou kestion. Alor, koumsa mem enn lot kestion finn vini an se ki konsern enn hadith, eski li otantik, bann zanfan ki finn mor de bann mizilman, zot dan paradi, e se Ibrahim alayhis salam ki pe okip zot? Alor, pena dout, li otantik, sa hadith la, li trouv dan Sahih al-Bukhari, tou bann zanfan ki finn mor anba az, alor zot dan Jannat, sou responsabilite de Ibrahim alayhis salam, kouma li mansione dan Sahih al-Bukhari. E lot kestion, si enn personn li pa elizib pou zakat, me selman li pe al fer enn operasion. E li ena det, li bizin pey loperasion ek klinik. Eski nou gagn drwa donn li larzan zakat pou li pey so loperasion? Pena dout, nou gagn drwa donn li larzan zakat pou pey so loperasion. Sa ser la pe poz enn kestion konsernan kouma pou swazir enn epou dan Lislam an akordans avek lasharia. Kler? Alor, Rasoulullah alayhi salatu wassalam, an adresan bann wali, de bann madam, de bann tifi, alor, li finn dir zot, si, "إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه." Si kelkenn ki zot satisfe avek so din, setadir so aqida, se aqidatut tawhid, aqida ki baze lor sunna, pa baze lor shirk, pa baze lor bida, zot satisfe avek li, kan nou dir satisfe pa dapre ou pasion la, satisfe avek din enn dimoun, setadir so din korek, li pe pratik din otantik, e so karakter, so karakter se enn karakter islamik, alor vinn fer demann pou zot tifi, alor marye li, setadir marye ou tifi avek sa kalite dimoun la, si zot pa fer sa, pou ena enn gran katastrof, fasad lor later Allah subhanahu wa ta'ala. E eski zot kapav dir mwa doua ki nou lir ler sehri e ler iftar? Alor, pena okenn doua spesifik o moman de sehri. Tou sa bann formil ki bann dimoun lir la, tousala, sa se bann bida ki pa existe dan din al-Islam. Tandis ki pou iftar, wi, Rasoulullah alayhi salatu wassalam finn ansegn nou pou dir, "ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله." Alor, laswaf finn ale, finn apeze, bann lavenn finn apeze, laswaf finn ale, bann lavenn finn apeze, e larekonpans finn konfirme par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, pou sehri, pena okenn doua spesifik, nou bizin fini fer niyat dan lanwit, ki nou pou gard roza demin. E pou iftar, wi, Rasoulullah finn ansegn nou sa doua ki nou finn mansione la. E koumsa mem, li dir, eski ena dan hadith ki dan Ramadan, enn namaz sunnat est égal a enn faraz, enn faraz est égal 70 faraz, e ena enn long resi ki bann dimoun raporte dan sa fason la. Alor, kone, sa resi ki koz enn sunnat est égal enn faraz, enn faraz est égal 70 faraz, li pa enn resi otantik pou plizier bann rezon ki bann oulama finn avanse dan so senn de narasion. Ena bann dimoun ki pa finn zwenn bann lezot narater, alor finn ena koupir ant bann narater, e ena bann dimoun ki zot ti pe raport bann kiksoz dezavwe dan sa senn de narasion la, alor bazan lor la, sa resi la, li pa enn resi otantik ki remont ziska Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eski li permisib pou dir Jumma Mubarak dan zour vandredi e Ramadan Mubarak kan Ramadan vini? Alor, Ramadan, Jumma Mubarak, se enn bida. Se enn bida, kouma bann oulama finn koz lor la, Sheikh Fawzan, Sheikh Uthaymin, et cetera. Alor, parski Rasoulullah alayhi salatu wassalam pa ti pe dir Jumma Mubarak. Pa ti pe dir Jumma Mubarak. E parski li pa, kouma nou finn dir, fason de fer de bann salafus salih, bann la pa finn pratik sa kiksoz la, alor se enn bida pou dir Jumma Mubarak, malgre ki boukou dimoun dir li, ena dimoun li baz lor la pou fer li vinn permisib dan Lislam, be boukou dimoun dir, be kan boukou dimoun dir, li pou res pa bon mem, mem lemond an antie dir, si se pa fason de fer de Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Me kanta Ramadan Mubarak, sannla la li permisib. Kifer? Akoz Leprofet alayhi salatu wassalam, li ti pe donn labonn nouvel de Ramadan, kan Ramadan ti pe rantre, li ti pe dir, "Atakum Ramadan shahrun mubarak." Alor, depi la, Bann oulama inn dir li permisib pou dir bann dimoun Ramadan Mubarak, parski Leprofet ti pe anons bann sahaba, "Atakum Ramadan shahrun mubarak." Ramadan finn vini, lemwa beni. Lemwa beni. Me selman, sa si bann oulama finn atir latansion lor la, pa fer li vinn enn formalite, koumadir Nwel lane pe swet Zwaye Nwel. E dayer nou pa gagn drwa mem. Alor, pa fer li vinn koumsa. Ramadan Mubarak, Ramadan Mubarak, tou kalite poster, tou kalite kaligrafi, tou kalite dekorasion lor WhatsApp, lor Facebook, et cetera, et cetera. Me selman, linplikasion la ki inportan. Kan Leprofet pe dir Ramadan Mubarak, se li pe anons bann la, Ramadan Mubarak finn vini, lemwa benediksion finn vini, alor benefisie avek so benediksion. Alor, ki serti mo pou dir enn dimoun Ramadan Mubarak, apre namaz tarawi mo pou sove? Dan masjid la, kan ti ankor dan masjid, ouswa kan fer kat rakat la, enn mitan, enn lekip leve ale. Me ki Ramadan Mubarak? Samem tousala se Mubarak. So tarawi Mubarak, so sehri Mubarak, so roza Mubarak, so qiyam Mubarak. Mubarak dan le fason ki li efas nou bann pese. Qiyam Ramadan, li Mubarak dan le fason ki li efas nou bann pese, li expie nou bann pese. So repa le matin, li Mubarak, kouma Leprofet dir, "Halumma," li pe dir Abu Dharr, "Halumma ila al-ghada al-mubarak," vinn ver le repa Mubarak. Sa se enn repa Mubarak ki Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir li pou zot, alor pa kit li. "Tasahharu fa inna fi suhuri baraka." Fer suhour parski dan sehri ena barakat. Ala Mubarak. Donk, se pa selman zis dir li. Dir li, wi, selman konpran so linplikasion. E nou pa pou rant tro an detay lor la. Ena enn explikasion ki finn fer lor la. Ramadan Mubarak, so linplikasion, bann frer ki pe ekoute, bann la kone ki nou pe dir, zot kapav share li, afin ki bann frer e bann ser, zot kapav kone ki vedir Ramadan Mubarak. Donk, dir Jumma Mubarak, se enn bida. Kanta Ramadan Mubarak, wi, ena permisibilite dir li, lefe ki Leprofet ti pe anons so bann sahaba la rentrée du mois Mubarak an dizan, "Atakum Ramadan shahrun Mubarak." Me selman, kan Leprofet pe dir sa, alor, le mesaz ki ena ladan, se linplikasion de sa Mubarak la, de sa mo Mubarak la, so inplikasion, pran kont so inplikasion. E lot kestion, se, mo ena enn kamarad konverti, so madam zanfan pa kone ki li pe bizin fer sehri, parfwa 2 zer dimatin. Alor, li enn konverti, li pe kasiet so lislam, si nou konpran apre kestion la. Alor, li pe bizin kasiet e fer sehri parfwa 2 zer dimatin. Eski li oke? E konbien letan li kapav pran san ki lezot kone, koz inn gagn plis ki 1 an ki li konverti? Alor, sela, kestion la ladan, se ler ki li pe fer sehri. Se ler ki li pe fer sehri. Alor, vi ki sehri li pa enn kondision, so roza pou aksepte li. Me li meyer si dan moman sehri li bwar mem enn tigit delo. Kler? Etan enn responsab dan lakaz, li kapav montre ouvertman ki li finn anbras lislam. Anbras lislam, se pa enn dezoner ki pe bizin kasiet, sirtou avek madam, zanfan. Alor, okontrer, sa, se enn loner. Alor, enn misie, li enn sef de lafami, pena, okontrer, li bizin deklar, avoue so lislam avek so fami. Alor, si fer, kouma dir, li pa'nn resi fer sehri, dan li pe kasiet, kasiet, kler, li pa'nn resi fer sehri, kone, sehri, li pa enn kondision pou gard roza. Li enn sunna forteman rekomande, se li ki pa'nn resi fer sehri, so roza pou konte, me selman kone, li pe rat Mubarak, li pe rat le repa Mubarak. E lot kestion, si pe fer tes pou bann staff lasante pandan lemwa de Ramadan, zot pe pas enn tib bien mins par nene e pe al dan lagorz, gagn drwa, eski sa kas roza oubien non? Tes la pou coronavirus. Se tes ki pe fer pou bann staff de lasante, pe pas enn tib dan zot nene ki desann ziska zot lagorz, eski sa li kas roza? Alor, kan nou finn konsilte bann medsin, bann exper dan lamatier, zot dir ki sa se pe fer prelevman selman, li pa degaz nanye, pena nanye ladan. Si dan tib la, fer koumadir ti met enn zel, et cetera, et cetera, pou li glise, li ale, sa wi, sa li kas roza. Me si pena nanye, alor kone li pa deranz nanye, kouma bann frer exper dan medsinn pe dir, alor li, bazan lor zot lopinion, zot dir ki li napa kas roza parski li pa deranz nanye. E lot kestion, ki diferans ena ant doua e azkar? Ki diferans ena ant doua e azkar? Kler? Alor, kone, tou doua, tou doua se zikr, me pa tou zikr se doua. Tou doua se zikr, li rant dan zikr. Me pa tou zikr ki enn doua. Parski doua, li plito demann. Me selman li enn zikr, li rant dan zikr. Me pa tou zikr ki doua, pa dan tou ki zikr ki ena demann. Par exanp, si mo dir Subhanallah, se enn zikr. Se enn zikr. Me li pa enn dua, pena okenn demann ladan. Me tandis kan mo dir, Ya Zal Jalali wal Ikram, se enn zikr, e plis se enn dua. Ya Zal Jalali wal Ikram. Alor, li depann signifikasion la. Si signifikasion la ena enn demann dedan, alor, li vinn zikr e dua. E si li zis selman enn, nou pe fer Allah so eloz, pena okenn demann dedan, alor, li vinn pirman zikr. Sa se diferans ki ena ant zikr e dua. E kouma nou reponn enn dimoun ki dir nou ouvertman ki twa to Lahabi twa? Alor, ki pli bon repons nou kapav donn sa kalite dimoun la? E lot kestion ladan mem, eski kapav fer enn leson lor janaza, namaz janaza, e ki bann bida ki existe dan lakominote mizilmann, dan mayat? Lot kestion, enn sel kestion, ena plizier parti ladan. Kan eski bizin gard roza Arafat, eski zis apre roza la, se pa sipoze konsidere kom Eid, si nou gard roza zour ki bann Hujjaj dan Arafat? Alor, kom repons nou dir. Alor, bizin demann sa dimoun la, Lahabi la ki ete sa? Kan li dir nou, twa to Lahabi, mo dir, be Lahabi la ki ete sa? Petet li mem li pa kone. Kler? Alor, dan sa fason la nou reponn li. Demann li, be Lahabi la ki ete sa? Parski Lahabi, se atribision a Abu Lahab. Kler? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kan kikenn dir nou Lahabi, nou bizin fir. Ki fer? Nou pa swiv Abu Lahab, nou. Parski sa akizasion sa. Sa akizasion ki bann la met lor nou. Alor, nou pa swiv ni Abu Lahab, ni nou ansegn dimoun pou swiv Lahab. Alor, nou pe fer zefor pou swiv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba, e se sa seki Leprofet mem finn ansegne. Alor, nou pa swiv Abu Lahab, nou. Me bann la takse nou de bann Lahabi. Lontan zot ti pe dir Wahabi, aster dir non, Wahabi la si tro bon pou dir sa, sa dir Lahabi mem direk. Parski bann lennmi Rasoulullah sa. Parski Abu Lahab, nou konn tre bien ki kalite ditor linn fer Rasoulullah. Alor, apel zot Lahabi, bann lennmi de Rasoulullah. Lennmi de Rasoulullah, ki fer? Parski zot pa fer Yawmun Nabi. Fini takse, sa bann la ki takse nou de Lahabi. Alor nou dir bann zot, be Lahabi la kisannla sa? Lahab la kisannla sa? Alor nou pa ni invit ver Abu Lahab. Okontrer, nou koz move pou li, nou rakont dimoun kouma linn fer ditor a Rasoulullah, alayhi salatu wassalam. Kler? Alor, nou pa ni invit ver li, ni ver so mazhab, nou invit ver mazhab de Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Nimero 2, konsernan namaz janaza, li finn dir, alor se enn swalat ki konpoze de kat takbir. E nou kapav fer plis ki kat takbir. Dan premie takbir, apre premie takbir, nou lir soura Fatiha. E non pli Thana, kouma sertin mazhab lir. Nou lir soura Fatiha. Dan deziem takbir, nou lir Daroud Ibrahim, parey kouma nou lir dan swalat. Dan trwaziem takbir, nou fer dwa pou mayit, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina, dwa ki nou lir pou mayit. E katriem takbir, swa nou fer dwa, swa nou pa fer dwa. Si nou fer dwa, nou fer dwa pou noumem, ouswa pou bann mizilman an zeneral. E nou fer swa enn salam kote drwat, swa de salam, enn kote drwat, enn kote gos, toulede, li sunna. Sa fason la nou fer salatu al-janaza. Kanta bann bida konsernan janaza, enn fwa ki dimoun la mor, lamasinn de bida, le lot de bida koumanse. Ena tro boukou pou liste. Alor, kouver laglas, kouver televizion, kouver tou bann vit, et cetera, et cetera. Kan fini bay mayat, pa tous li. Ki ete sa? Me kouma pou lev li, sa la pou al met dan kabar sa la? Alor, li ranpli avek bida. Li ranpli avek bida. E bann bida ki pli koni ankor, se avan lev mourda pou met dan janaza, swa avan tir janaza, fer Fatiha, et cetera, kouver avek tou kalite dra, kouler ver, kouler blan, answit so ihram, et cetera, et cetera, so fler, so bouke fler, si enn madam met de bouke, si enn misie met enn bouke, pou kone sa enn janaza misie, pi ale pou diferansie janaza misie, madam. Tou sa la, se bann inovasion dan din Allah subhanahu wa ta'ala, ziska kabaristan, apre salat janaza, dwa ankor, antere, kouma fini antere, koumans donn azan, fer, lir Koran, lir Tabarakalladhi, isi, laba, lot par si, par la. Tou sa la, se bann bida, deboute donn azan, aster ena enn lot bida. Petet mwa, premie fwa mo'nn trouv li, me mo pe dir li touzour, alor, aroz kabar la avek fler roz, inn kas li fey par fey, kouver li net avek fler roz, so bann fey. Alor, tou sa la, se bann bida, ena boukou bida koumsa, bann frer, bann ser, 40 zour, 10 zour, 3 zour, bann servis ki fer, bann servis finerer ki fer apre ek inn fini anter dimoun la, laplas kot ti gard so janaza la, gard enn nat laba, alim lor bann danis, pa agarbati pandan 40 zour, et cetera, et cetera, parski so rouh pou vini. Alor, tou sa la, se bann bida. Zot kapav refer a bann liv ki finn ekrir lor la, si mo pa tronpe, frer Akbar Ali, Hossein Ali finn ekrir longman lor la bann bida janaza, e frer Shabir Chowdhury finn ekrir an detay lor sa bann kiksoz la, refer a sa bann liv la, bann liv la, li la, li disponib, li pibliye, li la. E Roza Arafat, zour ki bann haji dan Arafat nou gard Roza Arafat, malgre ki ena diverzans lor la, bann oulama dir sakenn ena so Arafat, me selman, lozikman parlan, Arafat, nou gard roza kan haji debout dan Arafat. E lot kestion, mo madam so papa swiv larelizion indien, e li'nn poz enn kestion kot li posib mo ena repons, me mo pa anvi reponn par mo prop lespri. Eski li posib gagn enn repons exak? Kler? Ki sa repons la, sa? Kifer nou sakrifie enn zanimo lor nom di Kreater, lor enn zour partikilie, kan sa mem Kreater la finn kre sa zanimo la? E an dot mo, li ve dir, Kreater lakreasion, e nou pe sakrifie enn kreasion lor Kreater de sa kreasion la. Kler? Alor, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li propriyeter, li propriyeter tou kiksoz. E tou nou rises apartenir a li sel. Me nou etan enn esklav, Allah, kan li donn nou enn lord pou fer enn aksion, nou pa demann Allah, pou ki rezon Allah, kifer, to mem to'nn kre sa, to dir mwa sa, non, nou pa poz sa bann kalite kestion la. Sa mem ki apel Lislam, lasoumision. Nou soumet, konn sazes, pa konn sazes, nou soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou pa demann Allah pou ki rezon li finn ordonn nou pou fer sa, me nou zis ekoute, sami'na wa ata'na. Parski prensip, parmi bann prensip fondamantal de nou din, se sami'na wa ata'na. Tandis ki bann lezot relizion, sami'na wa asayna. Nou tande, me selman nou pou dezobeir. Non, Lislam, li pa koumsa. Nou tande, nou ekoute e nou soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou finn zis ekoute e exekite parey kouma Ibrahim alayhis salam, lape lor li, ti obeir e exekit lord ki Allah finn donn li pou al sakrifie so garson. Alor, Allah inn teste li, eski li pou soumet a sa lalwa la oubien non? E lerla, alafin, Allah subhanahu wa ta'ala ti sanze par enn zanimo ki li'nn sakrifie dan so plas. Kler? E sa laser la, kan nou sakrifie li lor nom Allah, nou partaz so laser a bann pov, a nou bann fami, e nou gard pou noumem pou nou manze. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, nou zis exekit so lord. E lot kestion, alor, dan enn parmi bann sesion, nou ti koz konsernan Soura Al-Waqi'a. Alor, sa frer la pe demande, si lir Soura Waqi'a pou gagn rizk, li pa ena so sours dan Lislam, wi, se enn bida, kler. Ebe, ki bann soura li rekomande pou lir toulezour? Soura Yasin apre Fajar, Soura Rahman apre Asar, Soura Mulk, Soura Zumar e Sajda avan dormi, eski tousala li korek? Alor, repons. Bann soura ki rekomande lir touleswar, se Soura Mulk, Tabarakalladhi biyadihil mulk. Soura Sajda, Alif Lam Mim Sajda. Soura Zumar, Soura Banu Israil, ki osi kone kom Soura Isra, ouswa li kone kom Soura Isra, so nom pli komin, e li osi kone kom Soura Banu Israil, Soura 17. Soura Kafirun, e le trwa Qul osi, e ena Ayatul Kursi, e lafin Soura Baqara, de ayat de Soura Baqara. Sa se bann kiksoz ki li rekomande pou lir bazan lor hadis ki otantik. Bazan lor bann hadis ki otantik. Apre bann lezot salat, apar Ayatul Kursi, ena trwa Qul, kler, me selman pena okenn soura, se pa apre salat Fajar, Yasin, apre, tousala se bann invansion dan din Allah subhanahu wa ta'ala. La, rezonnman la, ou kone kouma pou vini? Ah, pe anpes nou lir Soura Yasin. Ah, pe anpes nou lir Soura Ar-Rahman. Ah, non. Lir Koran an antie, si ou kapav fer khatmul Koran, fer. Pena okenn problem, selman pa mwins dan 3 zour. Lir Koran an antie. Me kan nou dir enn verti spesifik pou lir tel soura dan tel ler, bizin enn prev. Nou pa pou retourn dan nou bann sesion bida. Alor, kan dir lir Soura Yasin apre Fajar, bizin ena enn prev otantik. Alor, nou fer seki otantik. Alor, seki otantik, se sa bann soura ki nou finn dir la. Lot kestion. E servi laponp pou bann ki ena problem bronsit, eski li permisib pandan roza? Kler? Alor, laponp ki bann asmatik servi pou problem brons, kler? sa, li al dan zot poumon e non pli dan zot lestoma. Alor, li pa kas roza, nou kapav servi mem enn personn ki li roza. Alor, si ou anvi sot dan bann dout, kouma bann oulama dir, Ibn Baz, Al-Uthaymin e tou bann oulama, si ou anvi sot dan bann dout, si kapav pa servi li pandan peryod ki nou pe gard roza, pa servi li, fini servi li lematin e nou servi li lapremidi, tan kapav, si ou ena dout, pa servi li. Me selman kone li pa kas roza. Lot kestion, eski gagn drwa fer serman lor Koran? Alor, konpran kiksoz, dan enn sesion nou ti koz lor la, fer diferans ant Koran, fer diferans ant Koran e kopi Koran. Fer diferans ant Koran e kopi Koran. Sa nou apel sa enn mushaf. Sa nou apel sa enn mushaf. Kler, seki ena andan ladan, sa parol la, nou apel sa Koran. Kler? Alor, Koran, se kalamullah. Se enn parmi bann sifat Allah. Allah so bann atribi, so parol. Lor Allah e lor so bann sifat, nou gagn drwa fer serman. Mo dir, serman lor Allah. Tallahi, billahi, wallahi. Kler? Dan sa bann fason la. Lor so bann sifat, serman lor loner Allah, kouma ena dan hadith. Alor, so sifat an zeneral, serman lor Allah so bann sifat, zatiya e fi'liya, gagn drwa fer serman. Donk, bazan lor la, gagn drwa serman lor kalamullah. Gagn drwa serman lor kalamullah. Lor Allah so sifat, gagn drwa sermante. Lor Allah, parey kouma ena dan hadith, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki li pe fer serman, ki li fer serman lor Allah, ouswa li res trankil. Selwi ki fer serman lor enn lot apar Allah, li finn fer kouf oubien shirk. Donk, lor Allah e lor so bann sifat, gagn drwa fer serman. Me selman le problem, eski gagn drwa dir, amenn Koran, poz lame lor Koran, fer serman? Alor, nou dir, ena enn tigit bann oulama ki finn permet li. Ena enn tigit bann oulama ki finn permet li. Selman, li pa korek. Li pa korek. Kan Allah finn permet fer serman lor so bann sifat, nou fer serman lor, nou dir, serman lor kalamullah. Serman lor Koran. San amenn kopi Koran la, poz lame lor la, fer serman lor la. La, dimoun pou dir, "Wi, me Larabi Saoudit mem, bann la kan serman, bann lame." Non, nou pa swiv sa bann zafer la, nou. Kler? Alor, kone, si zot pe pratik li, si sertin pe pratik li dan tel pei, tel pei, tel pei, se bazan lor lopinion de sertin savan ki inn permet li. Me selman kone, kouma Sheikh Mohammed bin Salih Al-Uthaymin li dir, li enn bida. Parski li pa ti koni parmi bann salaf, bann sahaba, bann tabi, bann tabi'in e bann aimma de Lislam, ti pe amenn kopi Koran, ti pe poz lame lor Koran. E souvan defwa, bann frer, bann ser poz kestion, sirtou dan bann problem talak, lot par isi par la, inn dir madam la, "Be amenn Koran, amenn Koran ta, poz to lame." Tousala se bida, pa gagn drwa. Alor, serman lor Koran gagn drwa, me poz lame direkteman lor li, sa bann oulama finn interdir, kouma Sheikh Mohammed bin Salih Al-Uthaymin finn koz lor la longman, li dir se enn bida ki nou bizin evite. Lot kestion, dan peryod de la konfinnman, akoz ki sertin dimoun vreman li pe respekte la peryod de konfinnman, zot pa pe sorti, et cetera, et cetera, pou al ziska mem labank, malgre ki sertin bann labank zot ouver, alor li pa pe kapav al tir so larzan pou pey so zakat. Aster mwa, antan ki epou lakaz, ouswa pe inport enn manm de lafami, mo ena larzan likwid kot mwa. Me li, li pe per pou sorti. Li pa le sorti. Li bizin ale met so pin code, et cetera, et cetera. Li pa le sorti. E li kone li bizin tir zakat. Li konn lasom ki ena. Alor, eski mwa, mo kapav tir zakat la depi mo larzan? Lerla apre pou ena bann negosiasion ant mwa, li, li retourn. Wi, pena problem sa. Pena problem. Pourvi tir zakat la. Pourvi tir zakat la, gard ou kont, lerla ena ranboursman apre, se pa enn problem. E seki inportan, zakat la tire e li al ver bann benefisier, bann dimoun ki bizin. E dwa kounout, ouswa kounout, eski li rekomande sa, ouswa li obligatwar? Alor, kone, an bref, repons an bref, san nou pa pe mansionn okenn prev, tan kapav, bann frer, pou nou kapav fer maximum kestion. Kounout, li enn kiksoz rekomande dan witr. Le salat witr. Fer kounout, li enn kiksoz ki rekomande. Alor, si pa pe fer li isi, ena fwa, se pa enn problem, parski bann sahaba, ena ti pe fer, ena pa ti pe fer. Itikaf dan lakaz, pou madam ouswa pou misie, gagn drwa, pa gagn drwa? Alor, nou deza reponn sa kestion la, nou re-reponn li. Li pe res repete, li pe ale mem. Alor, nou dir, itikaf, malgre ki sertin dimoun pe permet li, sirtou pou madam, depi lontan permet li, kone itikaf so plas se dan masjid, wa antum akifuna fil masajid. Si ena lapermisibilite, se bazan lor bann sertin fatwa. Me ayat Koran li kler, Itikaf pou misie, sirtou pou madam, pena dan lakaz. E la, akoz laperiod de konfinnman, ena pe fer analozi, be tarawi pe fer dan lakaz, swalat pe fer dan lakaz, be nou fer itikaf dan lakaz. Non, ena bann rit ki li atase avek enn plas, kouma nou ti dir, itikaf li atase avek masjid, bazan lor sa ayat Koran la, e bazan lor bann hadis, wa antum akifuna fil masajid. Kler? E lot kestion, enn madam pe poz kestion konsernan so hayd, li abitie gagn hayd, so hayd lor enn dirasion de 4 zour. Me li pe doute si lor trwaziem zour, so zour ki li gagne se 4. Pa tou madam ki gagn parey, ena gagn 4, 5, 6, ena 10 zour. Alor, li, li gagn 4, li abitie gagn 4 zour. Me li pe doute si lor trwaziem zour li finn vinn prop e li ti dan lemwa de Ramadan, li pa finn gard roza. Kler? Lor sa trwaziem zour ki li pe doute li finn vinn prop la, li pa finn gard roza, e li pa ti pe sir ki li finn prop oubien non, me apre li konfirme ki li ti vinn prop. Ki li bizin fer? Savedir normalman li gagn 4 zour li. Me selman, sa enn fwa la, li gagn selman 3 zour, lor trwaziem zour li finn vinn prop. Me selman li doute, tansion li pa'nn vinn prop, alor li pa'nn gard roza. Kler? Alor si li abitie gagn 4 zour, li pena pese lor li, li ena selman pou ranplas bann swalat ki li'nn rate sa zour la, e roza ki li finn rate. Pou swalat, se selman moman ki li finn vinn prop. Pa pandan ki li ti inpir. Moman ki li ti vinn prop, li'nn rate, sa bann swalat la ki li bizin ranplase, e roza sa, normalman, li bizin ranplase mem. Lot kestion, mo mama pa konn lir arab. Kan li lir Koran, li oblize lir transliterasion. Zot kone ki vedir transliterasion? Bann let latin ki inn transliter Koran avek sa. Alor, li pa konn lir arab. Alor, mo print selman bann transliterasion de bann soura lor papie e mo donn li pou lir dan swalat tarawi. Me mo print li transliterasion, mo pa print arab. Kan mo'nn fini fer sa, aster mo pe realize ou mo'nn bien fer oubien non. Alor, nou dir Koran, bann frer e bann ser, se selman seki an arab. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, kan Allah pe dir, lir seki zot kapav depi Koran dan swalat, se lektir arab. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin finn koz lontan lor la, longman lor la, konsernan bann ki pa konn lir arab, li dir bizin enn dimoun kelkepar dan lafami ki asize, fer sakrifis, fer zefor, ansegn sa dimoun la, fer telqin, fer li, kan mem zis soura Fatiha, si li kapav aprann, alhamdulillah. Alhamdulillah. Oblize montre li arab, lir Koran an arab. Oblize. E sa se parol de Sheikh Salih Al-Uthaymin, enn long explikasion li finn done lor la. Alor, selman, se nou get enn kiksoz, bann frer, zordi zour, lepok ki nou pe viv, nou pa pou ena okenn exkiz devan Allah, nou pa'nn kapav aprann Koran an arab. Parski tou kalite program ena, program an alfabe, et cetera, pe montre dimoun kouma ekrir, kouma ekrir A ziska Z, kouma konte, kouma signe. Alor, dan plas met pous aster, kan li al lapos, li al pran pansion, li dir, "Non, beta, mo pa pou met pous aster, mo pou signe, parski mo'nn aprann dan village hall." Ah, ou kapav aprann dan village hall. Ou pa pou kapav aprann soura Fatiha, Inna a'taynaka al-kawthar. Alor, fer zefor, enn dimoun dan lafami oblize montre li. Kler? Parski Koran, se zis an arab. Lot kestion, e se kikenn nou pe arete, e nou finn dir sesion kestion-repons, se 45 minit. E eski li konte si mo'nn tir sadaka pou mwa, e apre sa, lerla mo'nn sanz mo lintansion? Mo'nn fini tir sadaka pou mwa, lor mo nom, avek lintansion pou mwa, lor mo nom. E kan mo'nn fini done, aster mo pe anvi sanz mo lintansion, mo pe anvi divert li, avoy li dan kont enn personn ki'nn fini mor. Nou dir, kom repons, bazan avek lor konsiltasion de bann oulama e bazan lor hadith, wa alaykoum salam, non, li pou dapre niyet ki ti fer moman ti fer aksion la. Innamal a'malu binniyat. Bazan, tou sinpleman, tou aksion li baz lor lintansion. Kan ou ti tire, lor ki lintansion ou ti fer? Ki lintansion ou ti fer? Pou mwa. Alor, si li pou ou, li pa pou kapav divert pou vinn lor enn lot dimoun. Kler? E ki nou bizin lir dan sajda tilawat, ki nou lir dan sajda tilawat? Alor, dan soujoud tilawa, nou kapav lir enn parmi sa de dwa la. Sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu wa bihawlihi wa quwwatihi, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kler? Mo figir finn fer sajda pou seli ki finn kre li, Li finn donn li enn form, zoli form, li finn met dan li so zorey, so lizie, par so pwisans e so kapasite, beni swa Allah, le meyer de bann kreater, hadis ki trouv dan Abu Daoud. E lot doua ki nou kapav lir dan Sajdat Talawat, par exanp, enn hadis ki trouv dan Tirmidhi, اللهم اكتب لي بها عندك أجرا، وضع عني بها وزرا، واجعلها لي عندك ذخرا، وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود. O Allah, par sa, ekrir pou mwa enn rekonpans chez toi, par sa, anlev de mwa enn pese, fer sa vinn enn trezor pou mwa chez toi, e aksepte sa de mwa, parey kouma to ti aksepte sa de to esklav Daoud alayhi salam. Alor sa, hadis ki trouv dan Tirmidhi. Sheikh Ibn Baz, li dir dan so bann fatwa, nou kapav osi lir bann azkar ki nou abitie lir dan sajda. سبحان ربي الأعلى، سبوح قدوس رب الملائكة والروح، سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. Alor, tou bann doua ki nou abitie lir dan sajda at-tilawa, e nou terminn avek sa kestion la pou zordi, bann frer e bann ser. Kan mo fer swalat kat faraz, dan premie tashahoud, bizin oblize lir Daroud Ibrahim, savedir li pe fer enn swalat de kat inite. Le premie tashahoud, apre de rakat, li asize pou tashahoud. Li oblize lir Daroud Ibrahim. Kone bann swalat ki konpoze de plis ki de tashahoud, kouma Zohar, Asar, Maghrib, Isha, kler? Alor, tou bann swalat ki konpoze de plis ki de tashahoud, dan premie tashahoud la, lir Daroud Ibrahim, li sunna, li pa faraz. Si ou pe lir li, li sunna. Si ou kit li, li pa enn problem. Kler? Alor, pa fer kiksoz ki sunna vinn faraz. Ena dimoun oblize lir. Li oblize ou pou lir. Alor, nou pa, kouma nou dir, modle din par nou lespri. Kan kiksoz li sunna, si nou kit li, li pa enn problem. Me kit enn sunna alalong, lerla li vinn enn pese, kouma bann oulama dir. Me selman si enn dimoun li kit li, li pa enn problem, parski li enn sunna, li pa obligatwar. Eski nou kapav pran dernie kestion? Kler? E kestion la long, alor nou aret la mem pou zordi. E ziska ler nou finn ariv anviron 100 kelke kestion, la ou 100 kestion, 106 kestion. Nou pa res boukou pou reponn, me ziska lot zedi pou ena enn lot de kestion ki pou vini ankor. Alor, nou pe pran li dan lord ki li pe vini, mintnan nou pe ale. Alor sa, se nou sesion pou zordi. Kestion ki pli inportan, nou kapav zis rapel zot lor la, konsernan namaz Eid, boukou dimoun finn poz kestion dan lakaz, si pou ena konfinnman. Alor, tan bann exper pa donn lord pou anlev konfinnman, pou ouver masjid, lot plas pa la, nou, nou pa kapav desid nanye par nou. Alor, nou dir, nou pran konsey avek bann savan de Lislam, seki bann savan finn dir, nou finn transmet a ou konsernan namaz Eid, gagn drwa fer namaz Eid dan lakaz avek ou fami, dan lakaz avek ou fami, me selman san khoutba, parey kouma nou fer tou takbir, tou parey, selman zis pa pou ena khoutba, nou fer namaz Eid dan ler, namaz Eid dan lakaz avek ou fami. Vwala sa, mo panse se kestion pli inportan ki bann frer ti anvi kone, e sirtou itikaf osi, itikaf dan masjid, pa dan lakaz. Nou pa pou kapav profite avek itikaf, me selman nou pou kapav profite avek le 10 zour, e sertin frer finn avoue. Nou pa pe dir tou long lavi bizin konfinnman. Li dir kantite li finn profite avek ibadat Allah dan lemwa de Ramadan, pandan laperiod de konfinnman, li pa ti pe profite otan dan masjid. Alor sa montre nou, nou kapav, nou dan period de lockdown, de konfinnman, masjid ferme, me pa ve dir ki, koumadir, nou gagn konze tarawi, ibadat, Ramadan, sa Ramadan la, fer enn Ramadan leze sa lane. Non, li pa sa. Okontrer, okontrer, li bizin pli lour avek ibadat sa Ramadan la. Pou de rezon. Enn, nou ena lokazion, letan lib, e deziem, nou dan enn sitiasion difisil, kot nou plis rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, pou Allah subhanahu wa ta'ala, li anlev sa bala la de nou. Alor, pa al fer bida pou bala la kontigne. Alor, petet li pe ankor kontigne bala la akoz bann bida. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Pena okenn musibat ki frap nou, ki tous nou akoz bann seki nou lame fer. Alor, aret fer bida, aret fer pese. Demann, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, enn retour sinser, afin ki Allah li anlev sa bala la. Ser sa, nou dir zot, جزاكم الله خيرا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Demin, nou retrouv zot a la mem er pou nou explikasion lor gravite e realite bida dan din al-Islam. Mo pa pe konn, pa pe paret la. E mo pa kapav finish. Atann, atann.